Võta ennast kokku nüüd. Esimene lumelärtsak maale langedes ei märka, et ta natukene vara talve ärataas. Lootsin veel mõnd pikka päeva, lootsin, et kord siin veel näen. Ma tahtsin, et mu jalad lumest märjaks veel ei saaks. Nüüd ma seisan lumes üles, ikka aina vaatan üles. Naeratan, kui tunnen veidi külma enda sees. Valge tööd on aimu läinud, sinu jälgi pole näinud. Sellel talvel lume seest vist jälgi otsin ma. No näed siis, meil sajabki lund, kui see sulab ära, siis jälgi ei näe. No näed siis, äkki nii ongi hea, kui praeg on lumi ja jäljed las puhub tuul. Mööda lähvad uued talved, mõned karmid, mõned malbed, jalge all on krudisemas valge puhas vatt. Aga siis, kui lumi sulab, veesi kraavid eeses hulab, vees ma peale oma peegel pildi muud ei näe. Jälle kõnnin mööda rada, iga aina vaatan maha, korjan kokku jälle tüksikud, mis maha jäänd. Käed on taskus, ootan lund, kõnnin kaks või kõnnin tund. Miks pean sind otsima? No näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära, siis jälgi ei näe. No näed siis, äkki nii ongi hea, kui praeg on lumi ja jäljed las puhub tuul. Tuul puhub ära. Pole tuult, no näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära, siis jälgi ei näe. No näed siis, äkki nii ongi hea, kui praeg on lumi ja jäljed, no näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära, siis jälgi ei näe. No näed siis, äkki nii ongi hea, kui praeg on lumi ja jäljed las puhub tuul. Näete, mul on siin igasuguseid sinimust valge värvid. Millest ma tahtsin rääkida? Täna on Eesti Vabariigi aastapäev ja selle videoga ma tahtsin tänada seda riiki, kus ma praegu elan, kus ma õppisin nii vene kui ka eesti keeles. Mul on päris raske aru saada, kes ma ise olen. Sest olen sündinud Lätis, elan siin Tartus, kodus räägin vene keelt, aga vanaema on täiesti selline ukrainlane. Mul on Poola perekonna nimi, nii et selles mõttes ma ei saagi öelda, et ma olen ainult venelane või ainult lätlane või ma ei tea. Ma nagu ei pane tähele sellele ja lihtsalt mulle lihtsalt meedib see riik, mulle meedib Eesti kultuur, mulle meedivad eestlased, mulle väga meedivad see, kuidas nende huumor, nende käitumine. Ma lihtsalt olen nii õnnelik, et ma elan siin, nii et täna hommikul ma just mõtlesin, et ma tahan teha väikest kingitust nii-öelda sellele riigile. Ja mul juba oli plaanides teha oma esimest eestikeelsed videod,
aga kuidagi ei olnud sellist laulu, mida ma tahaksin filmida. Ja kuna viimase nädala jooksul ma mõtlesin sellest, et ma tahan laulda seda laulu, no näed, siis täna hommikul ma tundsin, et see on õige aeg. Vot. Elagu Eesti, palju õnne meile kõigile. Ma ei oska seda.